Okay, verstehe. Genau. Du musst dir deine Route aussuchen und dann können wir loslegen. Alles klar, dann noch irgendwas unklar? Wenn nicht, dann frage ich noch mal dazwischen rein. Könntet vielleicht für den mal die Regeln erklären. Dann wünsche ich euch viel Erfolg. Wir sehen uns im Chat. Ich wünsche euch auch viel Erfolg und bis im Chat dann. Ich schalt echt bloß noch mal auf dem Discord mich stumm. Servus Leidl, hello, servus folks. We do a multi-stream today and I picked, yeah, don't know if we can make a Nightbot. I stream today with Bencake, is a German streamer. We make Zelda Bingo. And his name is Ben and Cake, like pancake, only with B. And now I start. Ich bin ja, I'm stupid. Ich bin ja blöd. Could have done that before. Das hätte ich ja schon vorher machen können. Ach, Mann. Technical problems. Nee, jetzt hat Scheiße verlaufen. Yeah. When you know the stuff what you wanna do, but you don't know where you have to go. And stuff like that happens. One. Good. Wah! Tja, well, not well timed. Ups. I don't know what's going on. Technically, sometimes it doesn't run as fast as it should, also by walking. But, naja, till next time I will fix it. Ich weiß jetzt aa net grad, was los is. Manchmal lauft er net gscheit. Also net schnell, also beim Normalen, also jetzt net beim Sprinten. Aber das sehn mer beim nächsten Mal, was das dann war. Anyway, I got me the Row 3. That means take a selfie with Kaz. Also sehr viel mit dem Käs nimmer. Ich weiß jetzt den deutschen Namen grad auswendig net. 15 Schreine, ein Party Meal, das ist gleich Maxi-Essen, Snowquill und Headdress. Also die Pony-Kleidung, die Oberkleidung und den Kopfschmuck und irgendein Guardian Shield. Guardian Shield, I think I will make at the last. First, I wanna go make a selfie. And 15 shrines. The meal is something between when I have the stuff. Und also das Maxi-Essen, irgendwas, Herzl-Essen, mach ich dann, wenn irgendwann dazwischen. Und vorher werden wir noch ein Pferdl fangen. Weil sonst hab ich da keine große Chance net. Machen wir gleich den nächsten Schrein. Then we got the next shrine. Jetzt. Echt jetzt? Un da funktioniert. Really? Normally it runs. I don't know what's going on right now. Uah! Bleibst du da? Stop it! Okay, and I have to do it otherwise. I don't know what's going on. Ja, man sollte schon schauen, was man macht. Manage, den wollt ich eigentlich aufmachen. So machen. Ja, Terra, ich geh auf Reihe 3. Upp. Echt jetzt? Oh, der Immolator, das ist. Ah. Jetzt hat. Okay, the next shrine. Das ist der nächste Schrein. Ja, dann. Let us catch us a horse. Dann fangen wir uns jetzt mal ein Pferdl. Wo ist denn das Schnellste hier? Also, halt mal. Geht ja wahrscheinlich noch gar nicht. Ja, ja, bla bla bla. Hey! Was ist jetzt los? Okay. I don't know what's going on there. Maybe I should close some stuff. Ach, ich bin ja, ja, ich muss aber trotzdem zu dem Ball. I was not thinking, I don't have the camera till yet, so I must go to Pure. Also, mal wieder net dran dacht, ich hab ja die Kamera gar net am Anfang. Dann muss ich ja noch zur Pure. Weit geritten. Lauter net aufpassen. Okay, there was the parry and stuff. That was never so really good, but let us see. Also da mit dem Parieren war der immer net so super toll, aber schauen wir mal. Mit. Ach, was mach i denn? What I'm doing? Ach mei, bin ich en Depp. Geht ja gar net. Aber ich kuss hier mal markieren. Eigentlich war das jetzt so Schmarrn. That was what I did right now was stupid after this try. Because wasted me a little bit time. Okay, Terra hat, Ben hat schon den. Ah, mal wieder umschalten. Ah, den ersten Tod. Ah, wo hab ich jetzt hinklickt? Stream Edge. Da wollt ich hin. Na, jetzt komm schon. Ha! Ja, ich noch nicht. Noch nicht. Aber was nicht noch kommt, was nicht ist, wird noch kommen. Man soll nicht drei Dinge auf einmal machen. You should not do three stuff at once. Ah, okay, three Elden Shrines. Okay, now I see what you mean. Jetzt sieh ich, was du meinst. Ja, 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 bla, bla, bla. A little bit too late. Ah, gut, Link. Du bist also endlich erwacht, Link. Es ist lange her, sehr lang. Ein paar Jährchen mehr hab ich wohl auf dem Buckel. Ich hoffe, du erkennst mich noch. Das Königreich von Hyrule wurde seit uralten Zeiten immer wieder von einer unheilbringenden Verheerung namens Okay, let us go to Hateno. Dann gehn mer jetzt amal nach Hateno. Aber erscht amal schauen mer da noch mal rum. Hat noch e paar Sachen, die ich brauchen kann. No potlet? Hey! Okay, dann nicht. Ach, was mach i denn? What I'm doing? So, Eldin. Ach, den kun i jetzt widder nit machen. Der geht ja bei mir nit. Well, with my emulator, the movement steering, also the gyro is not running, also mit meiner Emu funktioniert irgendwie nit die Bewegungssteuerung, da hab ich jetzt nit dran gedacht, also I forgot about it. Was jetzt a little bit stupid. Just thinking where I get something hardy. Irgendeine Maxi-Rübe. Irgendein Maxi-Essen, sowas. Ah, jetzt komm schon, Spotty. Come on, Spotty. Was? Stupid B button. The B button. Nope. I always wanna go out with B again. I don't know why. Da möcht ich immer mit dem B rausgehn. Ich weiß auch nicht, warum. Okay, should really read what is this. Oder? Der war doch. Na, da hinten war's. Dann holen wir mal die schnelle blaue Flamme. Then we got the blue flame. Ah! Fuck! Well, okay. Hammer die noch? Ja. Mir haben was anderst. Oder net? Irgendwas, irgendwas, irgendwas. Nächsten. Mann, Link. Ne, ne, do bin ich. Ich kann dit. Muss reiten. Nix. Ah, servus Schinken. Hab ich dich gar nicht gesehen. Hey. Hey. Ich glaub. Ah ja, well, then not. Hey, Terra. Also, ich hab jetzt den Kass, hab ich das Selfie mit dem Kass. Bingo, wo ist jetzt das Bingo wieder? Da. Mal schnell überlegen. Now the shortest road to the Ornis, also zu den Ornis. Was ist jetzt da das Beste? Ja, da wahrscheinlich. Warte mal, jetzt muss ich mal auf mein wieder gehen. Ah, immer das Hin- und Herwechseln. Wo ist jetzt? Da. Ja, ja, ich wollte bloß Bescheid geben, Terra. Schauen wir mal, ob das funzt. Ach gut. Ah! Okay. Wir geben der Liebesmühe. Okay, I didn't run out. Somehow I couldn't jump up. Wrong button. Dun, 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 dun. Und jetzt wo? Ungefähr da. Hey, was ist jetzt da mit dieser... Egal. Und irgendwo noch Pferde. Oh na! Mein Gott, ich wollt doch mal mit der reden. Ja, ja. Come on, Cheetah. I wanna talk with you. Bye, bye. Jetzt da. Ah, na, wollt ich eigentlich net. Immer noch registered. Nein. Ah, übrigens, danke, Terra. Ich hab's nicht vergessen, nur jetzt mal ausschalten. So, jetzt hab ich hier gleich. Was just thinking how many shrines I have then. Not too much. Oh no. Akrotere. I always don't really remember how to do. Erscht mal drüber. Mann. Ach, so war's, genau. Warte mal, ich kann jetzt net die Tür offen. Just thinking if not the door is still open. Yes, it is. Hä? Ach, my horse. Eigentlich kannst du jetzt mal den Weg selber finden. Schon mal auf dem richtigen Weg. Without a map, this is stupid. Jetzt schon richtig. Warte mal, links. Ich glaab, ich bin verkehrt. Ja. I was on the wrong way. Laufen wir jetzt hier? Total falsch. Na, passt schon noch, passt schon noch. Thank you, Kalida. I hope so. Let us see. We will not always jump down from my horse. Wo ist der Weg? Ben is in lead, very good in lead. Let me see who wins or who not. Nein, da hab ich gar nimmer gedacht. Oh, forgot. As would be been here too. Naja, what else? Und jetzt hoffentlich nicht verlaufen. Na. Ah. Mann. Müsst jetzt da sein. Pussy, Pussy. Na, na. Boah, na, echt jetzt. Und jump too much. Oh, ein Sprung zu viel. Ups. Au. So, jetzt geht's wieder bei dem Schwein. Des hammer. Ah, jetzt halt. Is noch nix. Gut, nein. Jetzt hier. Das ist der blöde Stall. Ich will eigentlich nur zum Stall vorher. Ah, okay. Bin jetzt doch verkehrt, oder wie? Ach so, was wird der gar nicht da? Bitte schauen. Okay. Ja. Ja! Was steht denn da? Oh, scheiße, scheiße. Scheiße, scheiße, scheiße. Krieg ich jetzt die Kohle her? Nicht schlau. Kira? Ja, ich höre dich. Beim Snowquill beides, oder? Snowquill und Headdress. Weil ich hab jetzt bloß eins bis jetzt von denen zwei. Nein, nein, du brauchst nur den Headdress. Ach so, nur das. Okay, okay, dann passt's. Nur das Kopfstück, ja. Gut. Okay, danke, ciao. Ja, mei, wie war jetzt der wieder gleich? Lass mich kurz denken, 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 denken. Der läuft. Der läuft nicht. Der läuft so, ja. Der braucht den nicht. Den. So, jetzt haben wir den da. So. Irgendwo ein. this. Avoid these. Da hab ich one. Gut. Der läuft. Aber jetzt. Nein. Wo sind die zwei hinlaufen? Hä? Jetzt den Dreh. Der läuft jetzt wieder. Läuft sehr nieder ab. Ja, viel zu kurz, okay. Nichtsdestotrotz, also jetzt, wenn den jetzt so rumdrehe, muss das bei denen ja wurscht sein. Dann muss ich aber so mache, weil sonst krieg ich's net. Den dann daher, is klar. Und dann hab ich Bringt mir jetzt net. Der läuft net. Den runter und den anderen rüber. Und dann sind ja die zwei aus, oder? Boah. Long way to go. Es war ein langer Weg zum Gehen. Mann. Jetzt wieder schließen. Jetzt da unsern Dings an. Ja. Also das Guardian, Schmarrn, das Hardy Meal hab ich aa. Abbrechen, abbrechen. Ich wollt so. Mann, wo is da einer? Keine Ahnung. Immer. Bin ich jetzt. So. Und da oben vielleicht. Yeah, I was just looking for where I can find. Okay. Irre. Das war jetzt eigentlich geplant. Nicht richtig, ja. Der da ist nicht richtig. Oh, oh. aber net so danach aus. Egal. Mal gleich sehen. Doch, Terra hab ich schon. Mir gehen jetzt bloß noch die Schreine ab und das Schild. Net die richtige. Wie denn jetzt? Das müsst doch da sein, oder? Muss jetzt mal schauen. Jetzt schon. So,